Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Esti Dwi Cayanti dari TK Telkom Mojokerto. Kemerdekaan belajar memberikan kesempatan bagi peserta didik untuk memilih kegiatan yang sesuai dengan minatnya. Keberagaman karakteristik anak usia dini membuat saya tertantang untuk melaksanakan implementasi pembelajaran berdiferensiasi. Sumber belajar pun sangat mudah kita dapatkan, yaitu back to nature, berbasis bahan alam. Mendengar kata bahan alam, pasti anak sangat antusias. Karena dari bahan alam, anak-anak bisa bereksplorasi dan bisa melakukan banyak hal. Ternyata anak usia dini bisa membuat kesepakatan sebelum pembelajaran berdiferensiasi. Nah, ternyata hasilnya pun sangat luar biasa. Anak sangat antusias dan sangat bersemangat dalam pembelajaran. Karena seyogyanya pendidikan adalah menuntun anak sesuai dengan kodratnya. Anak-anak, ini adalah perlengkapan yang dipakai sama pedagang atau penjual. Apa saja tadi? Keranjang. Terus apa ini? Uang, ya. Nah, ini adalah peralatan yang dipakai atau yang dibawa anak-anak ketika ke pasar. Tadi apa? Keranjang. Terus ada apa? Uang. Nah, anak-anak siapa yang mau diajak Bu Guru berjualan? Berjualan, ada yang berjualan, ada yang kegiatan membuat kalung dari kerupuk, ya, kerupuk yang masih mentah. Kemudian yang kegiatan yang ketiga adalah membuat bentuk pasar dari berbagai macam biji. Anak-anak nanti boleh memilih kegiatan yang paling disukai. Siapa yang suka jualan? Siapa yang suka membuat kalung? Siapa yang suka membuat pasar dari biji-bijian? Ya. Kegiatan menjual di pasar. Transaksi berjual beli, di mana anak-anak belajar untuk melakukan transaksi, menawarkan barang dagangannya. Sangat senang sekali karena anak-anak belajar dengan media back to nature, yaitu berawal dari alam, berasal dari alam. Bikin ini. Iya. Halo Kakak Tarfa. Bikin pasar. Bahannya apa saja? Apa saja, Bu? Ada biji-biji. Anak-anak sangat menyukai kegiatan membuat kalung dari kerupuk mentah. Di sini kerupuk yang disiapkan oleh Bu Guru ada kerupuk warna-warni, ada kerupuk bunga, ada makaroni. Di sini anak-anak bebas berkreasi apa saja yang diinginkan. Anak-anak sangat antusias karena kerupuk adalah bahan
dagangan ketika ada di pasar, bahan dagangan sampun jual. Nah, ceritakan tadi pembelajarannya tema apa? Pasar-pasaran. Pasar-pasaran. Kegiatannya apa saja, Kakak Azam? Membikin kalung. Jualan. Membikin kedai. Membikin kalung dari kerupuk. Terus ada jual-jualan. Sayuran. Saya jualnya apa saja? Curinya yang jualan sayur-sayuran. Uangnya? Uangnya pakai uang daun. Senang hari ini? Seneng. Semangat. Semangat.